Mi nombre es Yolanda Elizabeth Vivar de Barrera. Soy parte de la empresa Carpintería y Ebanistería Robertos, una empresa que iniciamos juntamente a mi esposo Roberto en el año de 2007. Somos originarios de San Juan del Obispo. Nos dedicamos a la fabricación de muebles, puertas, ventanas y hacemos todo lo que es el servicio de carpintería, tapizado de muebles, fabricación de muebles de salas, comedores, puertas, ventanas. Hacemos laminados en oro para retablos de iglesias. Nosotros también ayudamos a personas para que vengan a aprender el oficio. Estamos muy agradecidos porque nuestros productos han sido comercializados tanto nacional e internacionalmente a través de los consumidores que nos visitan. Y es así como el gobierno de Guatemala en esta oportunidad nos da un distintivo que es el sello blanco. Mi nombre es Roberto Barrera, soy maestro carpintero, tengo 16 años de tener el negocio de carpintería y ebanistería Robertos. En Robertos tenemos colaboradores especializados en el trabajo de la madera y todos los recursos necesarios para nuestra labor. Actualmente comercializamos nuestros productos en la tienda K, Cuna de Maestros Artesanos en Antigua Guatemala, y aquí en San Juan del Obispo tenemos nuestra sala de ventas y nos promocionamos en diferentes ferias para llevar nuestro talento a todo el mundo. También queremos agradecer al BCIE por apoyar el programa del sello blanco, ya que de esta manera nosotros los productores seguiremos fortaleciendo nuestras capacidades empresariales.